Wong bakery. Cikgu maaf sungguh dio wak kitab dio tafsir. Dah ada. Tanzilat. Oh. Tutup dah. Naik atas kereto ni, kali dio mai atas ni. Oh, ya, atas. Oh, ya, tahu tafsir dia. Oh, sebentar ni dia kata, tak apalah, kata. Aduh. Dia minat tafsir. Oh. Allah. Politik tafsir lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه يا رب لك الحمد كما ينبغي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله. سبحانك لا علم لنا إلا ما إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Bahasan. Ini perkara yang dibahas, yang kena bahas, ataupun dari hal. Ha, itu bahasan. Adakah mustahil itu, adakah mustahil itu qadim? Ha, tu. Ha, mustahil, istahala yastahilu mustahilan. Ha, tu. Ha, istihalah. Ha, berarti mustahil itu qadim. Ha, qadimun. Ataupun azali. Ha, tu qadim atau azali. Mustahil tu. Ataupun baru. Ha, tiga perkara. Ha, mustahil tu baru, lama, ataupun qadim, ataupun azali, ataupun mustahil tu baru. Atawa tidak berlaku-laku. Qadim, azali, baru pun dok. Ha, tu mustahil. Telah terdahulu pada bicara hukum akal. Ha, kita bicara dah hukum akal. Ha, tu dah hukum akal di sini wajib, mustahil, harus. Ha, tu hukum akal. Ha, sebab yang kita reti dengan akal kita tu, orang panggil besar-besarnya tiga perkara, hok wajib, hok mustahil, hok harus. Ha, sebut kata wajib, pada pandangan akal. Ha, wajib ni pada pandangan akal. Kita reti dengan akal. Ha, maka akal ni tak boleh dulu daripada Allah Ta'ala. Tak boleh dulu pada Quran hadis. Ha, kena ikut di bawah Quran dengan hadis. Ha, tu. Ha, hukum akal. Ha, hukum akal, hukum yang diputuskan, ha, oleh akal. Ha, tu dah. Wajib tu pun perkara yang diputuskan oleh akal kita je. Wajib yang diputuskan oleh akal kita. Tuhan royak dan diputuskan oleh akal kita. Ha, tu. Dan pula mustahil, dan pula harus. Ha, kita duduk tiap hari ni, ada hok barang mesti buat, ada hok barang tak mesti buat. Ada hok barang buat pun boleh, tak buat pun tak boleh. Ha, tu. Ini duduk keadaan tiap-tiap hari tu kita. Ha, tu. Jadi wajib kenampakan akal. Ha, apa kenampakan akal? Ha, kenampakan akal, lintasan akal, terupa akal. Ha, mengikut fikiran pada akal. Semua tu dia panggil hukum akal. Ha, tu dah. Hukum putus akal ni ialah fikiran. Ha, tu. Jadi kita reti, sebut kata hukum akal ni kita reti, wajib tu kita reti, mustahil pun reti, ha, harus pun reti, orang royak kita reti, kita royak pun orang reti, pakat royak, pakat reti. Ha, tu dah. Ha, tu wajib, mustahil, harus. Ha, mudah. Kalau tak reti teruk. Ha, tu dah. Ha, wajib bahawasanya mustahil itu Mustahil tu, duk di dale bawoh bercaro hukum akal tu duo bangso. Duo bangso. Duo nisbohnyo. Tu duo bangso, duo nisbohnyo. Tu dah. Ataupun duo caro-caro mustahil tu. Tu. Tu duo bangso, duo nisboh, duo caro-caro mustahil tu. Duo perkaro yang caro-caro mustahil tu. Tu dah. Mustahil ni make duo tu. Tu. Satunyo, bendo yang tetu pado pikire akal. Jadi tetu, apo sebut tu, tu keputuse pado pikire akal. Jadi akal kito tu putuh ke apo dio, akal kito putuh tu? Tak adoknyo. Tak adoknyo. Tak adok tu mustahil tu, tak adoknyo tu mustahil tu. Tu. Tak adoknyo. Des ngoti tak adok. Tu. Tu satu. Perkaro tu, tu tak adok. Tak adoknyo, tiadonyo. Tak adoknyo. Itu panggil tak adoknyo, ataupun tiadonyo. Tu dah. Kalu tak adok tu jadi ado pulok. Mustahil ni cerak tak adok dah. Keduonyo mustahil tu yang dibaso kepado mustahil tu duo baso. Tu. Keduonyo ialah caro-caro mustahil tu yang tetu pado pikire akal. Tu yang diputuh oleh akal kito, oleh pikire kito. Tu. Wajib mustahil. Tu dio dah. Pikire kito hukum akal. Hukum akal. Keduonyo, keduo tu dah satu bendo, ya, satu ialah, tu bendo yang tetu pado pikire akal tak adoknyo. Tu. Yang keduo, yang tetu pado pikire akal. Tetu pado pikire akal kito. Tetu ni keputuse pado pikire akal. Tu. Dan kalau begitu kejaklah. Kejaklah kito belajar mustahil ni. Mako kito retilah. Yang pertamo, perkaro tu tak adok. Yang keduo, yang tetu. Yang tetu ni, yang pertamonyo tetu pado pikire akal tak adoknyo. Tu dah. Yang keduo tu, yang tetu pado pikire akal tu. Pikire akal ni, ore panggil tiadonyo jugo, yang tetu pado pikire akal kito dah. Tu. Dan kalau begitu kejaklah. Kejak ni ge lah ore panggil tu dah. Kejak ni ge dah. Tu dah. Keno ge ni gam lah. Kejaklah, ge lah kito tu. Tidak boleh dihukumkan atasnyo, atas mustahil tu. Ni yang keduo ni. Tidak dihukum, diputuskan oleh akal kito tu. Tu. Mustahil tu dengan kodim. Tak leh kito kato mustahil tu kodim. Tak leh kito kato jugo. Mustahil. Mustahil tu tak buleh kito kato kodim. Pado kodim. Pado kodim. Pado dulu. Tu dah. Buleh panggil dulu kedie. Tu dah, dulu kedie tu buleh. Pado kodim, pado sedio kalo dah. Mustahil ni buke pado kodim dok, mustahil ni. Kerano kebanyake ore tu sebut kato mustahil ni kodim. Tu. Dulu kebanyakenyo ialah mengatakan mustahil tu kodim. Tu. Kodim. Jadi bare hok tak adok ni maso Tuhe dulu. Bare hok tak adok ialah Tuhe ni tak adok maso, nok royak kito ye ceh kato maso deh. Tapi nok royak kodimnyo mustahil ni sekali dengan Tuhe. tu, dio kato gitu. Ha, ni kito nok bercerak ni, ni masalah lamo ni, dale 20-30 tahun masalah bahas besar hal ni. Ha, tok guru, setengoh tok guru kato mustahil ni qadim. Ha, tu. Tak leh kito kato qadim jugo. Ha, mustahil ni. Bare itu tentu tak ado. Tak buleh kito kato qadim jugo. Kerano apo? Kerano makno qadim itu bendo yang ado. Ha, bendo yang ado. Perkaro yang ado. Yang tidok ado mulo baginyo. Ha, tu qadim. Tidok ado mulo baginyo. Ha, bendo yang ado. Yang pertamo ado, qadim ni ado. Dan pulo tidok ado mulo baginyo. Tu makno dio qadim. Seperti zat Allah. Ha, zat Allah Ta'ala tu. Diri Allah Ta'ala tu qadim. Ha, tu dah. Dan sifat ma'ani baginyo, bagi diri Allah tu. Ha, kito tak leh kato mustahil ni qadim. Ha, mustahil tu perkaro hok tak ado tu. Ha, tu. Sekali ngan Tuhe, kok mano perkaro hok tak ado tu. Ha, tu dah. Dan tidak dihukum atasnya juga dengan azali. Kito tak buleh kato mustahil tu qadim, kerano qadim itu bendo yang ado dan tidak ado mulo baginyo. Ha, tak buleh kito kato mustahil tu. Ha, tu dah. Azali. Kerano makno azali itu perkaro yang tidak ado mulo baginyo. Samo ado perkaro yang baso ado atau yang semato-mato sungguh. Dan sengoti juo. Ha, tu. Tak leh kito kato azali. Ha, azali gapo dio? Perkaro yang tidak ado mulo baginyo. Ha, tu. Bagi perkaro tu. Ha, tu. Samo ado perkaro yang baso ado, bendo hok ado, tak ado mulo jugo. Deh. Ha, ya, dan yang semato-mato sungguh pun, ore panggil tak ado mulo. Ha, dan sengoti jugo. Ha, sengoti juo. Ha, tu dah. Mako mustahil itu bukennyo ado dan bukennyo sungguh dan sengoti. Ha, buke yang dibaso kado ado. Sungguh pun tak ado. Ha, tu dah. Dan sengoti. Ha, sengoti. Ha, sengoti ni sungguh hati. Ha, sebenarnyo sungguh tu, sengoti tu sungguh. Ha, benar. Ha, tu. Tak leh kito kato mustahil tu ialah mustahil qadim, mustahil azali. Ha, wajib, mustahil harus. Ha, tu mustahil tak buleh kito kato. Sebab perkaro tu tak ado. Ha, tak ado. Dan kato qaul, ha, kato satu pendapat lain pulo yang kuat, bahawasanya qadim dan azali itu bersatu makna keduanya, so jo makna. Ha, sebut duo so makno. Ha, tu. Sebut duo so makno. Ha, bersatu makno, so jo makno dio. Ha, kalu sebut ni azali, qadim, maknonyo samo, itu setengoh pado pendapat ulamo dale tauhid ataupun ahli sunnah wal jamaah. Muradif apo ni? Ha, muradif. Ha, tu. Ha, muradif. Banyak lafaz. Ha, tu. So makno. Ha, tu dah. Ha, makno keduonyo, iaitu qadim dan azali. Iaitu, ha, qadim dengan azali tu, iaitu tu qadim dengan azali tu, iaitu, makno iaitu. Ha, tu dah. Perkaro yang tidok ado mulo baginyo, ha, hok tak ado mulo. Ha, tu dah. Ha, baginyo, bagi perkaro tu dah. Samo ado bendo yang ado atau yang semato-mato sungguh. Tu. Hok ado dan hok baso sungguh. Dan sengoti juo. Sungguh dan sengoti juo. Kalau begitu mustahil itu tentulah tidak termasuk ia dan tidak terkena ia di bawah khilaf itu sekali-kali. Ha, tu dah. Ha, jadi, Ha, tak masuk di dale tu lah ore panggil. Ha, tu. Ha, jadi tidok ado mulo baginyo samo ado bendo yang ado atau yang semato-mato sungguh dan sengoti juo. Ha, kalu gitu mustahil tu tentulah tak termasuk iyo duk di dale tu. Ha, dale qadim dan pulok di dale azali. Tu. Sekali-kali, sekali-kali ni berkekale mace tu lah. Ha, so. Ha, satu, katonyo, kerano ila akhir, tambahe pulok. Segalo mustahil itu bukenyo perkaro yang tidok ado mulo. Ha, bukenyo mustahil, segalo mustahil itu bukenyo mustahil tu perkaro yang tidok ado mulo. Ha, tu. Mustahil. Ha, mustahil. Mustahil tu perkaro yang tidok ado mulo. Ha, tak ado mulo. Hanyolah, ha, tidok ado mulo, hanyo, juonyo yang tidok ado mulo itu istihalahnyo. Ha, tu. Ha, mustahil itu bukenyo perkaro yang tidok ado mulo. Mustahil tu. Ha, tu dah. Ha, ado mulo lah. Ado lah. Ha, tu. Tidok ado mulo. Ha, tu. Hanyo yang tidok ado mulo itu istihalahnyo. Ha, istihalah tu, ha, yang tak ado mulo istihalah. Ore panggil gapo? Ha, istihalah menapike perkaro mustahil tu. Ha, istihalatul mustahil. Istihalah tu menapi hok mustahil tu. Misalnyo ado, ha, tu lawan dio tiado. Ha, tu. Istihalah mace mano? Ha, tak ado. Ado tu. Tak, ha, tu dah. Ado, tak ado, tak. Istihalah tu. Tak ado, mustahil. Ha, tak ado, makno dio ado. Ha, tu. Hok tu tak ado mulo tu. Ha, tu. Allah. Ha, tu tak ado mulo. Ha, istihalah. Istihalatul mustahil. Ha, tu Allah Ta'ala tu berkuaso ataupun, ha, ore panggil Allah Ta'ala tu yang pertamo diri dio qadirun. Ha, tu dah. Ataupun sifat kudrat. Sifat kudrat ni berkuaso. Lawe dio, ha, hok lawe ni mustahil tu. Lemoh. Lawe dio lemoh. Ha. Mustahil. Ha, tu mustahil. Lawe dio lemoh. Istihalah ni, ha, dan istihalahnyo, istihalatul mustahil tu. Ha, dan istihalahnyo, istihalatul mustahil. Nyo-nyo mustahil tu. Ha. Istihalahnyo, nyo mustahil. Ha, istihalahnyo, nyo mustahil. Makno istihalatul mustahil lah. Ha. Mako kuaso ni lawe dio lemoh. Mako lemoh tu mustahil. Ha, tu. Ye istihalah kito buh tak depe. Tak lemoh. Ha, tu istihalatul mustahil tu. Istihalah mustahil tu. Ha, tak istihalah lah. Kalu semato lemoh, mustahil. Ha, mustahil. Tak lemoh, istihalah. Istihalah. Weh, tak lemoh tu. Tak lemoh. Istihalatul mustahil. Ye istihalatul mustahil tu tak ado mulo. Tak ado mulo. Ha, tu dah. Ha, tu. Keno di atah apo? Ha, tu berartinyo, ha, kuaso lawe dio lemoh. Mako tak lemoh tu sifat Tuhe lah tu. Ha, tak lemoh tu sifat Tuhe lah tu. Ha, tu. Sebab tu, ha, tu ore panggil kato sifat ma'ani tu, kuaso-kuaso tu Yang lawe lemoh tu. Ha, tu. Tak lemoh tu lah kuaso. Ha, tu. Istihalah mustahil. Kito buh tak belako di atah hok mustahil tadi. Ha, tu. Tak buto, ha, tak tuli, tak bisu. Ha. Hok tu, hok tak ado mulo tu. Istihalatul mustahil. Mako iyolah. Ha, tu doh. Istihalatul mustahil tu yang termasuk di dale takrif qadim atau azali. Atah khilaf yang maklum itu, atah khilaf yang nyato-nyato doh. Yang diretikan. Tu. Satu persatu tu yang maklum tu. Hendaklah ikhwan perhati. Ha, so kito perhati ikhwan ni, saudaro-saudaro kito perhati. Ha, tu doh. Pado takrif qadim. Ha, pado definisi, pado arti qadim ataupun azali. Daripado awal hinggo akhir. Ha, tu kito keno reti, ha, azali dengan qadim, reti dulu. Ha, apo dio qadim, apo dio azali. Ha, daripado awal hinggo akhir, janganlah semato-mato mengambil hujung-hujung misal juo. Ha, tu. Jangan ambik hujung-hujung misal juo. Hok kito duk wak ambik hujung-hujung juo. Kito mengaji ambik hujung-hujung. Ha, tak leh, keno ambik daripado awal lagi. Kalu kito ambik di hujung-hujung ke. Ha, keno mengaji daripado awal lagi, bereti tu. Jangan ambik di hujung tu. Ha, tu hujung. Ha, tu. Ni kito kalu buoh tu ambik di hujung ni teruk lah. Ha, tu. Ibaratnyo kito jangan duk ambik di hujung-hujung. Keno ambik daripado, ha, kito keno belajar sengoti lah nok royak tu. Ha, hujung-hujung misal juo, seperti hujung misal upamo Sirajul Huda. Ha, dale kitab Sirajul Huda lah. Ha, tu. Kitab kasar jugo boleh. Eh? Sirajul Huda kitab kasar jugo. Ha, kasar jugo, tapi nok royak tu, ha, kito tak leh, keno mengaji wi molek dale tu. Jangan ambik di hujung-hujung je. Ha, tu. Lah ni kito tak ambik di hujung, duk di hujung, duk di jukir, ya tu. Ha, tu. Oh, duk tepi, duk jukir, duk serambi tu tak leh. Ha, tu kito belajar di awal lagi. Kalu ambik hujung-hujung kitab Sirajul Huda tu, jadi masalah lain pulo. Ha, tu. Eh? Oh, ya dah saja. Oh. Mako senantiasolah ikhwan berpenyakit latoh sebut. Ha, kalu kito ambik di hujung-hujung, mulo kito nok telatoh doh. Nok telatoh je, hok kito nok latoh gapo? Mustahil qadim atau azali, kito kato gitu. Tok ore telatoh tu jangan telatoh. Ha, mustahil ni mustahil lah. Ha, tu. Jangan dibaso kepado qadim, jangan dibaso kepado azali. Ha, tu. Kerano mustahil ni caro mustahil qadim azali, ha, suku. Ha, dah. Ha, jadi kito kato mustahil tu qadim dan menyuruh. Ha, curuh dan menyuruh akan istihalahnyo. Tak ado kato istihalah. Kato mustahil qadim dan pulo azali. Menyuruh curuh. Ha, curuh lah, curuh. Lerak. Ha, lerak. Ha, curuh. Ha, gi dak belake curuh tu. Akan istihalah, istihalah mustahil tu. Mako sohlah dinamokan ore pesen ni yang tengok pado hujung-hujung tu dinamokan yang tak pehe Arabiyah, tak pehe lughoh Arab, ore pesen ni dah. Duk telatoh kalu mustahil qadim, mustahil azali semuo tu. Ha, tu. Dan tak pehe lughoh Melayu sendiri. Ha, yo tak pehe Melayu pulo. Ha, tu. Tak pehe lughoh Melayu sendiri. Belajar dulu. Janganlah cepat kepado kato pelik kepado hambo ni. Ha. Ha, ni kato hambo kepado tok yoh ni kato pelik pulo ni. Ha, duk kato mustahil. Ha, tu dah. Ore kato mustahil, tak leh kato mustahil qadim, mustahil azali tak leh. Ya, perkaro mustahil tu buke di maso Tuhe. Ha, buke di maso, buke duk sekali ngan Tuhe mustahil ni. Bendo hok tak ado. Ha, bendo hok tak ado. Ha, bendo hok ado ialah tak lemoh. Ha, tak lemoh hok tu ado tu. Tak lemoh ni artinyo Allah Taala kuaso, tak lemoh. Ha, tu. Ha, habis itu pulo. Ha, tu. Habis itu pulo. Ha. Ni, ha, tu. Dan kerano ionyo bukannyo ado. Ha, mustahil ni bukannyo ado. Dan mustahil ni bukannyo ado. Ha, ionyo mustahil bukannyo ado. Bukannyo ado, tak ado. Mustahil ni tak ado. Dan bukannyo sungguh. Bukan sungguh. Keranonyo sifat, misal sifat Allah Taala ado satu kito sebut wujud, artinyo ado. Ado lawannyo tiado. Ado tu sengoti tu. Sungguh dan sengoti. Qadim Tuhe, azali Tuhe. Tapi tiado tu lawe tak ado tu ado ke tak ado. Tuhe mari ke tak ado. Ha, Tuhe mari ke tak ado. Ha, tu. Cumo kito nok wak ceh kato ado lawe tak ado. Buke nok pege, nok ceh sajo. Ye nok pege tu Tuhe tu ado. Ye mustahil nok wak ceh je. Nok wak ceh kato ado-ado, ye lawe tak ado. Ha, tu ke. Lepah tu Tuhe mari tak ado ko? Ha, tak mari tak ado Tuhe tu. Ado. Ha, tu. Ado Tuhe tak ado? Ha, Tuhe ado. Ha, tu. Mano kito tak ado lah. Buke kito nok pege hok tak ado tu, pege apo hok tak ado. Cumo nok wak ceh je. Ha, nok wak ceh kato ado, lawenyo tak ado. Ha, tu. Buke kito nok pege. Ha, tu. Buke kito nok iktikad doh bendo hok tak ado, nok iktikad apo. Cumo, ha, Tuhe tu ado. Ha, hok tu kito nok iktikad tu. Nok berime nyo tu. Ha, tu. Ado lawan tiado. Lawan ni buke tak. Lawan ni Tuhe tak mari. Sebut kato lawan, Tuhe tak mari, tak ado. Ha, Tuhe ni ado. Ha, tu zatnyo, sifatnyo. Ha, tu. Ha, di sini kito keno reti sangat sini. Ha, wi ceh situ dulu. Ha, tu. Wi ceh situ. Ha, sifat 20 tu ore dok kato sifat 20 tu doh. Hok buleh di hujung-hujung tu lah, mudoh telatoh. Ha, tu. Ha, tu. Baco kitab hok hujung-hujung. Duk belajar ngan tok guru pun hujung-hujung jugok. Tak leh jadi ore tu ore hujung. Berarti ore mudoh telatoh. Ha, tak pehe, ore tak pehe. Ha, tu. Ha, bab tu iktikad, ore panggil caro khalaf salaf ni ore panggil. Ha, yang khalaf ni ialah ore panggil kato apo? Ha, tu. Sebab tu belajar kalu salaf lebih selamat. Kalu khalaf lebih sepenuh. Kito nok masuk mano? Ha, tu buleh. Belajar salaf lebih apo? Ha, lebih selamat. Ha, belajar khalaf, tauhid caro khalaf ialah lebih sepenuh. Ha, pehe situ yo tak baloh doh. Oh, ni lebih selamat. Ni lebih sepenuh. Ha, tu. Ha. Ha, tu. Tu macam hukum dio. Itu diputus oleh Fatwa Azhar. Ha, tu. Belajar ilmu tauhid caro salaf, belajar ilmu tauhid caro khalaf. Ha, belajar ilmu tauhid, ha, caro apo? Belajar caro khalaf lebih sempurna. Ha, lebih sepenuh. Ha, caro salaf lebih selamat. Ha, tu. Jadi, Hok molek belako. Lebih selamak, lebih sempurno. Ha, tu doh. Tak parok lauk, tak parok pingge tu. Ha, mudoh. Tu. Ha, tu caro dio. Ha, tu. Bukenyo ado, dio bukenyo sungguh. Ado yo bahaso pado ado, yo bahaso pado sungguh. Ha, hanyo yang sungguh itu ialah ketiadaan yang mustahil. Hok sungguh tu, hok sengoti tu. Ha, tu. Ketiadaan mustahil, makno istihalatul mustahil. Ha, takdok hok mustahil tu. Tu mudoh-mudoh. Takdok hok mustahil. Seperti gapo dio? Diupamo. Kalu sebut kato seperti ni, diupamoke seperti, diserupoke seperti. Ha, dibuat misalke seperti. Ha, buleh katolah kalu bahaso Arab nahu. Ha, tu doh. Nahu gapo dio? Ha, tu. Ha, sepertinyo tu. Ha, tu seperti. Ha, maknonyo dimisalke seperti, diupamoke seperti, diserupoke seperti. Ha, seperti gapo dio? Ha, ketiadaan lemoh. Ha, serupo ketiadaan yang mustahil, istihalatul ketiadaan yang mustahil tu. Ha, tu. Ore panggil istihalatul ketiadaan yang mustahil tu. Ore panggil, ha, ketiadaan mustahil tu ialah istihalatul mustahil. Seperti gapo dio? Ketiadaan lemoh. Ketiadaan tu istihalah. Lemoh tu mustahil. Capur keluar tu ialah ketiadaan lemoh. Takdok lemoh. Ha. Dan ketiadaan jahil. Ha, ketiadaan lemoh tu gapo dio? Maknonyo ketiadaan lemoh, kudrat. Tu. Dan maknonyo ketiadaan jahil tu gapo dio? Ha, apo, ilmu, sifat ilmu. Ha. Demikianlah kalau begitu yang qadim atau azali itu ialah yang istihalatul mustahil. Yang qadim azali itu ialah sifat Allah Taala, yang istihalatul mustahil, ketiadaan yang mustahil, ha, seperti ketiadaan lemoh, makno kudrat Allah Taala, dan ketiadaan jahil, ilmunyo Allah Taala. Itulah. Tu. Ha, mako mestilah ditakwil. Ha, ditakwil ni dipusing, dinyato, ditafsir, diterangke, buleh belako tu. Sebab kato takwil ni, ha, takwil menakwil ni doh. Ha, pusing daripado makno ni gi makno lain. Nok wi mudoh reti. Ha, tu. Takwil ni kebanyakke ialah, ha, kito pusingke makno, nok wi mudoh reti dan ijma ulamo. Ha, tu. Dan mengikut bahaso Arab. Ha, mengikut Diwanul Arab, mengikut bahaso Arab. Diwe Arab ni, syair Arab, ore panggil diwe Arab jugo. Ha, tu. Ha, kalu kito ni takwil mengikut diwan, mengikut bahaso Arab. Ha, yang dicakapke oleh ore Arab. Ha, tu. Buke sajo doh ore Arab cakap. Ha, hok takwil-takwil dale tauhid ni pun hok ore Arab cakap. Ha, seperti dale syair, jahiliyah, tu semuo tu. Lafziyah. Ha, lafziyah tu kito keno pehe sini. Ha, tu. Sebab tu keno mendalami bahaso Arab. Khususnyo Arab ni banyok. Arab hok tinggi-tinggi ialah Arab tujuh Arab. Hok besa kali dale bahaso Arab tujuh Arab. Ha, tujuh bahaso Arab. Ha, Arab tu Kinanah, Arab tu Arab ni doh. Ha, dan dio guno bahaso ni ialah, ha, tu. Setengoh pado hukum mengikut bahaso Arab. Ha, setengoh pado hukum mengikut bahaso Arab. Ha, sebab tu dale fiqh dio panggil, dio apo? Lughatan. Ha, tu bahaso Arab tu. Pado lughoh, pado bahaso. Semaye pado bahaso. Ha, tu. Puaso pado bahaso. Ha, pado bahaso tu. Ore maye takdok niat. Ha, dio doh. Ha, bahaso doh. Doa. Ha, tu. Semaye pado bahaso. Ha, mari tu belum pado Nabi kito semaye tu pado bahaso belako. Apabilo Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syariatnyo pado istilah, pado syarak, ha, pado hukum fiqh. Ha, tu. Tu bait situ lalu. Ha, wa af'alun semuo tu. Ha, tu. Ha, tu ore panggil semaye. Pado lughoh. Kito keno ambik jugo pado lughoh. Ha, keno ado jugo pado lughoh. Ha, pado lughoh ni jale kito nok wi reti hukum-hukum jugo. Ha, tu. Ha, kerano apo? Ha, sebab semaye ni makno dio doa, mitok, pohong. Ha, tu. Dale semaye ni, ha, mako ado doa jugo. Ha, tu lah, tok tinggal, keno reti jugo. Ha, pado bahaso. Sebab apo kito keno reti pado bahaso? Sebab ore kecek, itulah bahaso tu. Kalu tok reti bahaso, yo tok kecek je lah. Duk sajolah bahaso tu. Ha, tu. Ha, sebab kito bahaso yang dio ore bercakap rama-rama. Ha, tu. Kito keno reti lah, kerano kito kecek. Kalu bisu, tak apolah, caro isyarat. Ha, kebanyakan jadi bisu dah. Ha, tu hukum dio. Ha, mako mestilah ditahui akan ibarat-ibarat, akan cakapan-cakapan ore tu. Satu bangso, satu puok, satu golongan. Ha, yang memberi wahamkan. Ha, tu. Yang memberi wahamkan. Ha, yang memberi syok. Ha, tu. Syok gapo dio? Qadim syarikul bari. Ha, qadim. Jadi syirik sekutu dengan Allah Taala tu dah. Ha, dio kato pado qadim. Ha, yang beri waham kito keno apo? Keno takwilkan. Qadim syarikul bari. Ha, makno tu sekutu dengan Tuhan tu. Tuhan ado satu lagi tu pado qadim. Ha, Tuhan tak ado satu lagi, so je Allah Taala. Ha, dio kato qadim, syarikul bari ni qadim. Ha, tu. Syarik tu ialah sekutu. Ha, tu Al-Bari ni Allah Taala. Ha, berarti perkaro ni perkaro mustahil. Ha, qadim wak apo? Ha, tu. Perkaro mustahil. Ha, tu. Perkaro mustahil. Ha, tu. Dan segalo yang mustahil. Ha, dio kato qadim tu segalo yang mustahil. Ha, yang berwaham apo? Dio kato apo? Qadim syarikul bari. Serupo itulah serupo perkaro mustahil dan segalo mustahil. Iaitu qadim sekutu dengan Allah Taala tu. Ha, tu dah. Dan segalo yang mustahil. Dio kato qadim, segalo yang mustahil. Atau azalinyo, azali syarikul bari, ataupun segalo yang mustahil. Ha, tu dah. Ha, tu dah. Dengan dibuangkan lafaz ketiadaan. Ha, lafaz ketiadaan. Ha, lafaz ketiadaan. Istihalah lah. Makna istihalah. Ha, dengan bahawa dia kata ketiadaan syarikul bari. Ha, tak ado sekutu akan Allah Subhanahu Wa Taala. Serupo ngan Tuhan tu tak ado. Ha, tu. Mukhalafah lah. Ha, tu dah. Dan ketiadaan segala yang mustahil. Ha, tu ketiadaan segala yang mustahil. Makna istihalatul mustahil lah tu. Nah, ha, serupo. Duk pusing tu lah tu dah. Ha, dan tidak dikatakan pula mustahil itu baru. Ha, mula tu tak boleh kita kata mustahil tu qadim dan azali. Ha, mari pula tak boleh kita kata qadim tu baru. Ha, tu, baru. Ha, tu. Ha, tak boleh kita kata mustahil tu baru. Tadi tak boleh kita kata mustahil tu qadim ataupun azali. Ha, kita reti dah situ. Mari kita yang kedua pula. Dan tidak dikatakan pula mustahil itu baru. Ha, tu. Kerana apa? Kerana makna yang baru itu dua bahasa. Dua bahasa. Dua cara-cara baru tu. Tu. Dua nisbah. Boleh kata Duo, nisbah duo bahaso. Ha, tu dah. Yang ketigo pulok, duo caro-caro baru tu. Ha, makno dio caro-caro baru kito reti lah, duo caro. Juo. Satunyo yang baru ado, ha, baru ado. Ha, hok baru tu duo. Ado hok baru ado. Ha, baru ado sapo dio? Seperti kito-kito ini. Ha, diupamoke, diserupoke, ditasybihke, ha, seperti kito-kito ini. Ha, kito tahu doh kito-kito ini, ramai-ramai makhluk kito ni lah. Ha, kito-kito ini. Ha, tu dah. Ha, keduonyo. Ha, tu keduo. Apo keduo dah? Ha, yang keduonyo. Tu. Ha, keduonyo ialah yang baru berlaku. Yang baru berlaku. Ha, kito ni, ha, baru ado. Neh. Ha, tu nok royak kato baru tu. Ha, baru ado diri kito ni. Ha, pah tu hok baru berlaku ni seperti patoh tange. Ha, tu patoh. Baru berlaku kito mari, cukup dah mari. Pah tu kito patoh tange pulok. Hok patoh ni baru berlaku ni. Ha, tu hok baru tu. Ha, baru ado, baru berlaku, serupo baru. Seperti patoh atau pecoh. Ha, tu dah. Patoh ataupun pecoh. Beginilah yang diperiksakan, ha, yang diperhatikan, ha, tu, yang dihalusikan, ha, tu. Tu. Yang dipeksak tengok, orang panggil peksak jugo dah. Ha. Siasat tengok pado cakape Melayu Petani. Ha, tu. Kalau begitu, zahirlah kato mustahil itu bukannyo baru. Ha. Begitulah zahirlah. Zahir-zahir ni kito reti. Buke tak reti dio, zahir-zahir kito reti. Hok cakape dale kitab ni. Ha, kalu royak pun ore reti jugo. Nok yo zahirnyo, nyatonyo. Yang nyato tu gapo dio? Ha, kato mustahil itu bukannyo baru, kerano iyonyo buke baru ado dan bukannyo baru berlaku mustahil tadi. Ha, tu dah. Mustahil buke baru berlaku dok mustahil ni. Ha, baru ado pun dok jugo. Ha. Adapun buto tuli dan sebagainyo yang pado manusio umpamonyo itu. Ha, pado manusio patoh pecoh semuo dah. Mako bukannyo mustahil. Buke dio mustahil. Pecoh, patoh dah. Bilo maso kalu patoh-patoh duk kito, patoh-patoh, pecoh-pecoh. Ha, bukannyo mustahil. Ha, buke dio mustahil, zahir iyo denge sekure-kure perhati. Yang kito nyato, kito keno perhati. Sekure-kure dah. Nok kito reti, kito keno perhati dulu dah. Ha, tu. Ha, perhati dah. Kito belajar lebih lagi, kito perhati tu pun. Ha, tu. Dan di sisi yang baru-baru belajar, ha, tu keno perhati. Ore baru belajar. Ha, peringate pesene guru pado en sendiri, Fatani adalah. Ha, yo pese gapo dio? Adalah lafaz sungguh itu diterjemahkan dio daripado perkataan kitab-kitab Arab. Hok yo bahaso pado sungguh tu dah. Mutlaqut tahaqquqi. Ha, tu. Ataupun mutlaqus subuti. Diitlakkan tahaqquq. Ha, tahaqquq dah. Ha, tahaqquq ni reti capai, sabit. Ha, tu dah. Makno tahaqquq buleh jugo kito kato subut tu. Ha, dio dah supo tu. Supo. Supo tu. Ha, tu. Ha, mutlaqut tahaqquq. Ore panggil, ha, mutlaqut tahaqquq dan pulok mutlaqus subut. Ha, buleh kito kato belako keduo tu. Ha, mutlak ia diitlakkan semato-mato. Ha, ado. Tahakkuk ni ado. Semato-mato sabit. Sabit lazim. Tu sabit. Tu doh. Sabit ni kejak ke apo semuo, sabit berlaku. Hei Tuhanku, balaslah akan kebajikan yang banyak pada guru kita itu, pada ayah itu sendiri. Kerana ianya boleh dikatakan satu guru, salah seorang guru yang mensedarkan, yang insaf-insaf. Wi sedar, wi ore reti pulok. Pah kato-kato ke dio jahil pulok lah. Ore mensedarkan. Mui sadar. Mensedarkan. Tu seolah ore duk dale jenero, yo wi sedar lah. Duk dale jahil, dio wi reti. Yang mensedarkan, yang insaf-insaf. Insaf ni ore panggil sedar ke diri lah. Tu doh. Hok pesen tak sedar ke diri, hok tu letih tu. Tak sedar ke diri. Apo pulok tak sedar ke diri ni, duk kecek pun di dale tido. Dale lalai, dale terlupo, dale tak reti semuo tu. Ore tak leh nok pege. Tu. Dan mentahkikkan muridnya, tercapailah murid-muridnya dengan sepenuh-penuh pengertian. Tu. Wi reti yang juru mensorehkan, yang juru menyatakan. Pado en tu yang juru. Keno di atah pentasreh. Buleh belako. Yang juru, keno atah diri lah. Pado en tadi. Mensorehkan yang usaho. Mensorehkan usaho wi nyato. Tu mensoreh usaho wi nyato. Tu. Dengan kehendak-kehendak ulamo. Ulamo mano? Seperti yang dikehendaki oleh ulamo, pengarang-pengarang kitab ore dulu-dulu lah, dia dulu-dulu pada serba-serbi ilmu. Tu ore dulu ni buleh banyok ilmu. Tu sore buleh 12 ilmu misalnyo doh. Seperti Imam Sayuti tu, dio make gaji 12 ilmu tu dio tu. Denge kerajaan dulu, oh, hebat dio Imam As-Suyuti. As-Suyuti. Oh, 12 ilmu. Tu. Ilmu nahu buleh duit jugo nge ilmu tu jugo. Kerajaan bui neh. Oh, hebat 12 ilmu. Kito so ilmu tu. Atau manuso pun masalah jugo. Tu. Pengarang-pengarang yang dulu-dulu pado serba-serbi ilmu. Ado ilmu biiznillah. Biiznillah wa iradatihi, dengan izin Allah. Wa iradatihi, yakni dengan kehendaknya, kehendak Allah. Ni, insya-Allah. Tu. Oh, ado sikit doh. Wallahu a'lamu bissawab, insya-Allah. Ado apo doh? Doh habih doh. Tu. 30. Oh, tu. Wa iradatihi, yakni dengan kehendaknya, kehendak Allah Subhanahu. Dengan tentu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kehendak Allah Taala doh. Tu. Sikit lagi buleh doh. Tu. Wallahu a'lam pakai ke jatuh? Jatuh ni tu. Dengan ni, dengan kehendaknya, kehendak Allah Taala. Kehendak Allah Taala, Taala, kehendaknya Taala doh. Dan tidak mencederakan. Itulah. Kato-kato tu jugo dio nyusup kat itu doh. Taala ni dok ni dan, tu. Okey. Okey, sambung dio. Sambung dio sini doh, sambung doh. Tapi Taala kehendaknya, kehendak Allah Taala itulah. Tu. Dan tidak mencederakan. Mencedera dan tidak memberi bekas sekali-kali kecelaan yang bodoh-bodoh. Cela ni. Tidak mencederakan. Ha, mace mano sekalipun tok cedero. Ha, bagi tok guru ni, pado takdok cedero dio doh. Dan tidok beri bekah sekali-kali kecelaan yang bodoh-bodoh. Duk kato kepado tu. Ha, lamo doh ni, hok keno lani pulo. Ha, duk celo kepado, celo tu, celo daripado yang bodoh-bodoh, ore bodoh duk celo tu. Dan yang jahil-jahil atah guru kito, yang mulia. Keno lamo doh. Lamo doh. Ha, tu. Jadi napok ayoh ni napok lamo doh. Baru jadi berlaku ni. Hok ore duk royak tok cedero raso. Ha, tok cedero raso. Nah, tok bekah. Ha, hei anok beranokku, ha, dan kekasihku. Janganlah kamu bermegah-megah dengan belajar atau mengajar akan kitab-kitab yang besar-besar. Padahal jahil kamu akan duo kali limo supo tu jugok nge ore jahil samo jo. Makno ore hok belajar ngajar kitab besar-besar ni doh. Ado jugok duo kali limo nge ore jahil jugok tu dio kato. Ha, ore ngajar mace mano? Masalan, ha, pado seruponyo, pado tasbihnyo duo kali limo. Mako ini yang bawokan jadi sebab yang merosakkan diri-diri sendiri. Ha, tu mengajar kitab besar-besar doh. Padahal jahil. Duo kali limo lah, yo serupo ore jahil jugok yang mengajar tu. Setengoh pado masalah lah. Ha, tu doh. Mako ini bawokan. Ha, bawokan ni bawok gi, hok duk bawok gi jadi tu. Ha, bawokan jadi, bawok gi jadi tu. Ha, tu. Gi sapa mano? Ha, hok bawok gi jadi sapa mano? Sebab yang merosakkan diri-diri sendiri. Ore duk celo tok guru ni sebab gapo dio? Ore belajar mengajar. Doktor gapo dio banyok, doktor PhD gapo tu. Ha, hok ni ni. Ha, yang merosakkan diri sendiri dan menjahilkan murid-muridnyo. Ha, jadi tok reti murid pulok. Ko tok reti belajar nge dio doh. Dan tidok saigio, tidok, tok layok. Tidok saigio ni, ha, tok patut. Ha, tidok patut. Tok munasaboh. Tok layok. Ha, tu. Bagi kito-kito yang mengajar, ha, tu. Ha, mesembunyikan jahil daripado muridnyo. Ha, wi sembunyi jahil pado muridnyo doh. Ha, buleh belako ni doh, ha, tu. Wi sembunyi pado murid dio. Ha, jadi sembunyi murid dio mace mano? Napoknyo ore panggil kato, wi jahilkan murid. Royak wi jadi ko tok reti pulok murid. Ha, ni royak menjahilkan murid ni. Ha, tu murid-muridnyo. Ha, tu. Mako tetaplah dan mestilah yang kito tok tahu itu dimengakukan tok tahunyo. Ha, tu ore pasa tu doh. Awok tok tahu, tok tahu. Jange duk gi tok tahu mano doh. Tok pandai kelik serupo gajoh tu. Ha, tu. Gajoh yo teruh doh. Tok pandai kelik serupo gajoh. Kerano gajoh, yo tok pandai kelik sebab apo? Yo takdok tekok panje doh. Tekok panje mudoh paling. Ha, tu. Ha, ni gajoh. Ha, kito kato gajoh pulok doh. Ha, tu meme gitu doh. Tok kelik, tok kelik gi doh. Ore kato apo tok kelik doh, gi semace caro dio. Itu gajoh. Pulok napo mato dio ditelindung oleh telingo besar telajok doh. Itu gajoh. Ha, tu. Ha, mako tetaplah mesti semuo tu dimengakukan tok tahunyo. Mudoh-mudohe kalu kito ngaku di awal, akhirnyo buleh murid-murid kito itu jugok beritahu akan kito denge sebab mereko itu menanyo-nanyo akan guru-guru yang lain. Ha, nge sebab tu kito keno royak. Ha, kato kito tok reti, tok reti. Nge sebabnyo anok murid kito gi tanyo pulok guru lain pulok. Ha, akan guru lain. Denge sebab ulamo-ulamo itu. Kerano apo? Yo gi tanyo guru-guru lain tu nge sebab gapo dio? Nge sebab ulamo-ulamo tu, tok guru tu warasatul anbiya. Apo warasatul anbiya? Yakni segalo yang dapat pesako ilmu, buke harto bendo. Ha, dapat pesako ilmu, ha, daripado nabi-nabi, mako ado yang banyok dapat. Ha, hok buleh pesako tok guru tok alim tu ado hok doh banyok dapat. Dan ado yang sedikitnyo sedikit dapat tadi. Ha, tu. Hok sikit dapat, royak kito sikit gini lamo kito, ya, tu masalah belako. Ha, tanyo banyok. Ha, jadi kito Mewarisi ni pege waris. Ha, Nabi ni pesako ilmu, buke pesako lain. Ha, mako di situ ado yang dapat sikit dan banyok tu lah. Ha, wallahu a'lam, sekatu. Wallahu a'lamu bissawab. Oh, tunggu lah dia. Ha, kito nahu, faham tak? Keno, oh, nahu. Ha, nahu. Keno banyok tu. Ha, nahu kito habih mukadimah sikit. Ha, style. Hok ni, hok ni, hok ni, hai, hai, ah. Oh, ikut lah, ado apo. Nak bawa belako dah. Ha, tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. Ha, semalam kito munasabah dalam mukadimah daripado, orang panggil pengedar kitab ni. Ha, tu. Ya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kito baco dah semalam. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Ha, tu dah. Ha, tu mu. Jadi daripado diri sore tu dio pulok pecoh pulok gi, capur pulok tu dengan isteri-isteri, pasange-pasange. Ha, وبث, بث ni بث, ha, dia hambur. Ha, berkembe hambur tu dah. Daripado keduonyo gi jadi ore lelaki yang ramai, lelaki perempue yang ramai, itulah sebab tu. رجالا كثيرا ونساء كثيرا, sebab tu. Ha. واتقوا الله, dan takut ke Allah Taala, الذي تساءلون به. Ha, kito takut Tuhe tu dengan sebab kito tu duk mitok-mitok Tuhe. Dengan namo Tuhe, duk mitok dengan namo Tuhe dah. Ha, mitok dengan namo Tuhe tu tadi, ha, والأرحام. Ha, atah pado Allah. Ha, اتقوا الأرحام, takutlah ke Tuhe. Dengan sebab kito apo? Akan putus silaturahim. Ha, tu dah. Ha, tak والأرحام ni, waw tu atah pado اتقوا الله, Allah. Ataupun والأرحام tu tadi gi jadi, ha, maf'ul bagi fi'il mahzuf, احفظوا. Ha, takdir dio احفظوا boleh jugo. Ha, احفظوا, احفظوا. Ha, jagolah الأرحام, silaturahim, makno dio. Maf'ul bagi fi'il boleh. Ha, tu maf'ul bagi fi'il mahzuf. Ha, boleh jugo. Ha, ore panggil kaedah, اتقوا ربكم واتقوا الله, diule-ule semuo tu للتوكيد. Ha, diule-ule satu lafaz dengan lafaz tu للتوكيد. Ha, اتقوا الله حق تقاته, mari اتقوا الله ربكم، اتقوا الله واتقوا الله. Ha, semuo للتوكيد. Ha, mako Tuhe lah. Ha, tu, إن الله كان عليكم رقيبا. Allah Taala lah yang mengawasi semuo, yang jago semuo turut. Ha, tu tengok. Ha, ore panggil Allah Taala lah. Ha, tu. Buke Allah turut manusio dok. Makno turut tengok tu bahaso Petani dah. Tengok, mengawasi semuo lah. Ha, buke turut kito dok, Tuhe turut dok. Ha, makno tu mengawasi, halusinyo Allah Taala. Ha, mengetahuinyo Allah Taala dah luah zahir batin. Yang keduo pulo, ya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hok tu surah Nisa ayat pertamo. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Ha, ore berime, ore takut ni serupo. Apabilo sebut kato ore berime tu, ha, tu, tentu dio takut akan Allah Taala. Takut oleh akan Allah Taala. وقولوا, dan katolah. Ha, kito ucap kato, berkecek semuo tu, ha, ia dibaso kepado, ha, bercakap semuo tu ialah قولا سديدا. Cakap tu yang betul. Ha, tu cakap, usaho bercakap yang betul, سديدا. Ha, yang baik, yang buleh kebajike, yang faedoh, yang labo. Ha, tu manfaat tu lah. Ha, يصلح لكم. Ha, tu أعمالكم. Ha, diperbaikinyo. Ha, maknonyo di sini diperbaikinyo يصلح. أصلح يصلح يصلح. Ha, أصلح يصلح إصلاح. Ha, يصلح. Ha, tu maknonyo أصلح يصلح di sini لكم berarti diperbaiki. a'malakum. Maknonyo diterimo ake amale-amale kamu. Ha, beki ni terimo doh. Ha, terimo doh. Tu maknonyo. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Nah. Ha, dan Allah Taala tu pulo mengapunkan bagi kamu akan doso-doso kamu dah. Tu. Ni fi'il syarat itu belako ni. Wa man yuti'illaha wa rasulahu. Ha, wa man ni syarat. Jazimah, menjazamkan fi'il dah. Ni. Ha, fi'il mudhari' ni. Man ni man syartiyah, jazimah. Syartiyah. Ha, jazimah. Wa man yuti'illaha, siapo yang mengikut taat, mengikut Allah dan Rasulnya, faqad faza. Ha, faqad ni jawab syarat lah, jawab syartiyah tadi. Ha, fi mahalli jazmi ni. Ha, duo jumlah fi'il faza yuti' tadi ialah syarat, jadi jawab jadi khabar mubtada pulo dah. Ha, tu. Faza yuti'. Ha, tu. Duo tu orang panggil jumlah keduo-duo tu. Ha, tu dah. Jumlah yang keduo-duo tu. Tu. Fi'il syarat. Ha, tu. Jumlah bagi apa? Ha, jumlah keduo-duo tu, jumlah keduo-duo. Ha, tu faza dengan fauzan tu semuo dengan man yuti'. Dah, tu dah. Ha, orang panggil jumlah duo tu. Ha, orang lah fi'il syarat. Ha, tu. Fi'il syarat. Kerana jawab syarat, man yuti' tadi dah. Syartiyah jazimah. Ha, tu. Maka jawab dia, faqad faza, nescaya. Ha, sungguhnyo, ha, dia faza fauzan azima. Ha, dapat, ha, tu, bahagia ataupun dapat, ha, beruntung fauzan azima akan sebagai, ha, tu, beruntung yang besar. Tu dah. Ha, tu amma ba'd. Ha, ni cara style keteboh. Adapun kemudian daripada itu, amma ba'du, sekat tu. Kalau ba'du ni, ba'dal basmalah wa ba'dal hamdalah. Ha, tu dah, ba'd. Ha, ni hadis Nabi, fa inna asdaqal hadithi, ha, maka sesungguhnyo sebenar-benar, ha, al-hadisi, sebenar-benar cakapan tu, kito duk kecek tiap hari tu. Ha, perkataan, sebenar-benar perkataan kito bercakap tiap hari, kitabullah. Ha, tu. Ialah Quran sebaik-baik. Hok kito duk tutur tu, tutur Quran tu sebaik-baik. Ha, wa ahsanul hadyi, ha, berarti sebaik-baik petunjuk tu ialah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, petunjuk sini maknonyo Nabi kito bawa jale. Ha, wi napok jale, turun tafsir jale, wi tere jale. Ha, yang memberi hidayah tu Allah. Tapi you nak wi reti, Nabi kito wak wi jadi reti. Ha, jale tu. Ha, tu dah. Kerana Quran ni sebagai hidayah juga. Ha, tu. Sengotinyo, ha, Allah Taala yang memberi hidayah. Ha, Quran ni Quran Allah Taala dah. Ha, tu pada balaghahnyo. Ha, wa syarra atas pada asdaqa ni tadi dah. Ha. Wa ahsana tu atas pada asdaqa juga. Wa syarral umuri, dan sejahat-jahat kerja, pekerjaan, urusan pekerjaan, muhdatsatuha. Ha, tu. Ha, tu ialah perkara yang kita buat. Hok baru kita buat. Yang kedua, perkara tu, ha, hok Nabi kita tak buat. Ha, ni. Ha, kita baru, hok Nabi kita tak buat. Ha, tu. Ha, wa kullu, wa kulla, ha, bawah pada tu, muhdatsatin bid'ah. Ha, dan tiap-tiap benda hok baru tu bid'ah. Ha, tiap benda baru tu bid'ah. Tu. Bid'ah. Bid'ah ni bid'ah lah. Ha, tu. Tiap-tiap baru tu bid'ah. Ha, tu. Ha, kalau bercakap orang tu reti bid'ah, bid'ah ni kato gitu, gitu. Banyak orang marah pada bid'ah. Tapi bid'ah ni tak maroh pulok. Tiap-tiap hok baru tu bid'ah. Ha, tak maroh pulok bid'ah. Ha, bid'ah demo ko, oh, bid'ah sangatnyo. Ha, berjangok sangat. Ha, bid'ahnyo dio nok gi ke mano, ke pulut pun misai doh. Ha, tu. Wa kullu muhdatsatin bid'ah. Ha, bid'ah ni baru. Ha, bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah. Dan tiap-tiap bid'ah ni dalalah. Ha, tu. Dalalah. Ha, tiap-tiap bid'ah tu dalalah, tu sesat. Wa kulla dalalatin finnar. Dan tiap-tiap yang sesat tu finnar, di dale nerako. Ha, tu. Di sini bahas banyok, Imam Nawawi tu banyok. Ha, tu. Bid'ah hok dalalah. Wa kullu, sebab tu yo tu kullu bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah. Ha, hok tak lehnyo bid'ah hok dalalah tu lah. Ha, dio ambik di sini ni. Ha, kito ambik situ. Bid'ah, bid'ah. Nah. Tapi hok tak lehnyo bid'ah dalalah tu lah. Bid'ah hok sesat tu lah. Hok tak sesat tu banyok. Ha, tu. Ha, nok royak kato bid'ah-bid'ah ni, ha, bid'ah hok sesat. Ha, ambik di situ. Bid'ah-bid'ah hok sesat tu lah duk dale nerako. Ha, hok tak sesat ni, ha, tu tak ado apo, tak ado masalah. Bawa ke syurga jugo. Ha, yo tak sesat. Ha, wa ba'du. Ha, amma tu wa ba'du. Ha, selepah pado tu jugo. Ha, fa baina yadaika, mako di hadape engkau ni. Ha, di antaro tange engkau, di hadape lah. Ha. Maknonyo wa baina yadaika, di hadape engkau tu, ayyuhal qari'ul karim, wahai pembaco-pembaco yang mulio. Ha, baco gapo dio? Ha, kitabu Muqaddimati Al-Azhariyah fi Ilmil Arabiyyah. Pendahulue. Ha, tu. Pendahulue gapo dio, Syekh Khalid. Ha, yang dibaso pado Azhar dio doh. Ha, fi Ilmil Arabiyyah. Di dale, apo namo, ilmu bahaso Arab. Ha, tu. Ha, berarti ta'lif Khalid, ha, yang mengare tadi sapo dio? Ha, tu muallif, ta'lif ni karange sapo dio? Ta'lif karange makno dio. Kalau muallif tu yang mengare. Ha, yang mengare, muallif yang mengare, musannif tu pun yang mengare. Ha, tu musannif. Ta'lif ni karange, ha, Khalid bin Abdullah bin Abi Bakr bin Muhammad Al-Jurjawi. Ha, jange kato Al-Jawi, ore Melayu jugo. Kalau kato tak ado jujur. Ha, Muhammad Al-Jawi, ha, sudoh tu. Ha, ore Jawi jugo. Ha, ore Indonesia ke. Ha, ni Jurja. Jurja tu di bawoh kito tengok penjelase dio doh. Ha, tu. Ha, lepah tu Al-Azhari. Ha, tengok bawoh, huwa Khalid bin Abdullah bin Abi Bakr bin Muhammad Al-Jurjawi. Ha, ore panggil Al-Azhari, belajar di Azhar. Ha, tu. Zainuddin, gelare dio Zainuddin. Kerano, ha, gelare dio, lakab dio Zainuddin. Ha, Zainuddin ni pulo gelare dio, ore panggil style kerajaan Abbasi tu gelar. Kerajaan Abbasi lah. Ha, tu. Supo Al-Wasiq Billah, Al-Mutawakkil, semuo tu ore panggil style gelare oleh kerajaan Abbasi selepah kerajaan Umawi. Ha, tu. Gelare. Mako kito Malaysia ni gelare serupo denge kerajaan Abbasi doh. Rajo namo gini-gini doh. Ha, Al-Azhari. Lepah pulo di sini wa kana yu'rafu bil wiqadi. Ha, dan terkenal dio bil wiqadi, ha, denge api. Ha, api menyalo-nyalo lah, menyalo-nyalo. Denge apo namo, bil wiqadi, denge api menyalo-nyalo. Tu wiqad. Waquduhan nas wal hijarah tu waqud, waqud. Ha, ore menyalo api. Ore hebat. Sebab ore semangat ni lah, bil wiqad. Ha, tu ore panggil makruf dio. Ha, gelare dio Zainuddin doh. Ha, tapi makruf dio tu, yu'rafu, makruf dio bil wiqadi nahwi, alim ilmu nahu. Min ahli Misra, daripado ahli Mesir, negeri Mesir. Wulida bi Jurja, dilahirke bi Jurja. Satu tepak minas Sa'idi, daripado darate negeri Mesir. Tu yo duo. Daripado darate, dio hilir ore tepi lauk. Ni tepi bukik, tepi lauk. Buke tepi lauk dok. Sa'id ni ore panggil darate. Hulu, tu. Hulu negeri Mesir, Sa'id. Gapo dio? Tahun 838 Hijrah. Lamo doh ni dio ni tengok ni. Bersamae 1434. Wa nasya'a wa asya, besa dio dan hidup dio. Fil Qahirah, di Qahirah. Wa tuwuffiya, dimatike. Dimatike. Di sini, aidan, maso mano dio kelik daripado minal haji, daripado mengerjoke haji, qabla an yadkhulaha, sebelum pado dio masuk Mesir. Dio mati tengoh jale deh, kubur dio tengoh jale. Bilo? Sanah 905 Hijrah bersamae 1499 Miladiah. Lahu, baginyo, karange dio tu banyok jugo. Setengoh pado karange dio tu Al-Muqaddimatul Azhariyah fi Ilmil Arabiyyah yang kito belajar. Yang keduo pulo, wa Musilut Tullab ila Qawaidil I'rab, menyampaike pelajar-pelajar tu kepado kaedah. Ya. Kepado kaedah i'rab Arab, i'rab lafaz Arab. Tu. Ado, ado, ado. Tu. Cari sikit. Tu cari. Wa Syarah Al-Ajrumiyah. Dan kitab dio Wat Tasrihu bi Madmunit Tawdih. Tasrih, menyatoke, bi madmuni, denge isi-isi kitab Tawdih. Isi-isi kenyatae. Tawdih. Fi Syarhi Awdahil Masalik. Pado mensyarahke kitab Awdahil Masalik ila Alfiyati Ibni Malik. Awdah Masalik ni ialah syarah bagi kitab Alfiyah jugo. Dan syarah Al-Burdah, puji Nabi, madah. Madah Nabi kito, madah rasul-rasul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dio panggil syarah Al-Burdah. Ni puji. Tu. Dan syarah Muqaddimatul Jazriyah, ni hadis tajwid ni. Yo syair belako dah. Wal Alghaz An-Nahwiyah, dan rahsio-rahsio nahu, ilmu nahu. Rahsio-rahsio ilmu nahu ataupun teko-teki ilmu nahu tu. Tu. Alghaz. Tu. Unzur tarjumatahu, tengoklah. Ore panggil terjemoh dio tu, maknonyo ayat tu, pengetahuan diri dio tu di dale gapo dio? Fi Kitabi Al-A'lam Liz-Zarkali, juzuk yang keduo, muko surat 297. Tu. Ado kitab. Tu. Tu itu dio. Haza ni, ni kitab ni. Wa ishaman. Dan sebagai ishaman, sebagai isham, sebagai saham. Sebagai satu saham. Isham. Buke asham, banyok, bagai satu saham. Satu saham ni satu bahagian, satu habuan. Minna, daripado kami, fi nasyril ilmi, pado menghamburke ilmu, pado apo namo, membawa apo namo, ilmu tu jadi terhambur-hambur. Ilmu tadi, faqad ra'aina, mako sesungguhnyo kami napok tu. Dio napok tiba'ata, akan cetakan hazal kitabi, ini kitab. Tu dah. Fi hullatin jadidatin, pado pakaie baru. Tu. Ha, dale betuk baru lah, pakaie baru dulu pasa sekurah-sekurah gitu deh. Ha, keno angin cabuk belako deh. Ha, hok ni keno angin tak cabuk gi sebuoh tu deh. Ha, keno tu deh. Ha, panggil hullah ni pakaie. Kalu hallah tu, kalu hal. Ha, ore panggil uka masalah. Menghuraikan soal kalu hal. Kalu hal. Hal. Uka masalah. Ha, tu. Kalu hil, ha, gapo hil? Halla. Halla lah, halla lah. Kalu hullah, ha, tu makno dio pakaie. Ataupun periuk belango. Ha, tu lah. Ha, periuk belango deh. Ha, cupok cetong deh. Ha, periuk belango deh. Ha, tu. Haitsu, pado sekiro-kironyo. Ha, tu. Sekiro-kironyo. Ha, tu sekiro ni deh. Anna ulumal arabiyyati, sesungguh ilmu bahaso Arab ni, wa khassatan ilmu nahwi, wa khassatan ilmu nahwi, dan pado khususnyo, pado tertentunyo, ilmu nahu. Ha, ilmu nahu ni gapo dio? Ilmun syarifun, ilmu yang mulio. Yatawassalu, bawok sapa gi dengannyo, dengan ilmu tadi, ila fahmi kitabillah, untuk pehe kitab Allah, ha, ialah untuk kito wi mudoh pehe. Ha, tu, dengan ilmu ni pulok. Ha, kitab Allah, Quran, wa sunnati. Ha, ini ila wa sunnati atas pado fahmi, ila fahmi kitabillah wa fahmi sunnati rasulihi. Allah. Ha, mako, ha, ialah mudhaf, mudhaf ilaih, idhafah kepado dhamir. Ha, dhamir setinggi-tinggi idhafah. Dhamir lah setinggi-tinggi makrifah, istilah dhamir ni. Idhafah pado dhamir mano, Pak? Ha, tu. Idhafah dhamir. Ha, ni idhafah. Makno kato, ha, rasulihi, rasuli tu mudhaf, ha tu mudhaf ilaih. Ha, tu. Ha, sebut kato dhamir ni setinggi-tinggi makrifah. Ha, dan jugo idhafah kepado, ha, setinggi-tinggi makrifah jadi tinggi jugo. Ha, tu. Ha, lepah pado tu, ila fahmi kitabillah. Ha, tu. Dio pulok, wa iqamati, atas pado ila fahmi itu jugo. Ha, ila apo dah? Ila iqamatil lisanil arabi, nok betulke, ha, lidoh Arab. Allazi huwa kalamullah. Ha, yang lidoh-lidoh Arab tu, ha, cakap jadi uslub Arab, style Arab. Ha, tu. Ha, style Arab. Ha, tu. Huwa kalamullah, itulah, ha, kalam Allah, berkata-kata Allah. Wallahu nas'alu, dan bermula Allah, nas'alu, kami mitok, kami mohon. Ha, ay ya'umma bihazal kitabi an-naf'a. Bahawa umum, ha, nawi keseluruhan. Ha, ini kitab ni manfaat. Buke sikit dok, keseluruhan kitab ni manfaat. An-naf'a. Ha, tu. Wa an yakuna khalisan, dan ini kitab ni jugo jadi khalisan, ha, tu bersih. Ha, tu daripado pihok yang cetok kitab ni khalisan. Ha, fa'il di sini apo namo isim fa'il dah? Liwajhihi. Ha, wa an yakuna, ha, tu kitab ni khalisan. Ha, nah, mako huwa kitab ni jugo. Ha, tu. Jadi isim bagi kana yakunu kaunan khalisan, jadi khabar bagi kana yakunu. Ha, tu. Liwajhihi, bagi diri, bagi wajohnyo. Ha, bagi wajoh ni, ha, tu dio panggil bagi diri Tuhe, bagi zat Tuhe. Ha, bagi diri Tuhe lah. Buke sifat, bagi diri Tuhe. Al-Karim, yang mulio. Ni diri Tuhe. Ha, tu. Khalisan jatuh khabar. Ha, khabar bagi yakunu. Mano dibaco? Ha, tu. Fathah sebab alif. Ha, tu dio dah. Tu. Khalisan, ha, bagi sapo dio? Ha, ore panggil, Bersih-bersih hati tu bagi apo dio? Ha, bagi diri Allah. Ha, tu doh. Wasallallahu, dan insya-Allah memberi rahmat oleh Allah Taala ala Muhammadin, di atas Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, dan pengulunyo, wa sahbihi, dan sahabatnyo, wa sallama, dan memberi sejahtero. Tasliman katsira, akan sebagai, mafhum mutlak dio, akan sebagai sejahtero yang banyok. Wa akhiru da'wana, dan akhirnyo permohone kito, doa kito ni, gi suk di mano? Anil hamdulillahi rabbil alamin. Sesungguhnyo puji tu, sesungguhnyo puji, segalo puji tu, mako hok besar sekali, segalo puji bagi Allah. Segalo puji yang tetu, yang dirujukkan kembali kepada Allah, lillahi, Allah Taala tu gapo dio? Rabbil alamin. Tuhe sekalie ale. La alamin tu Allah Taala sekalie ale. Ha, tu doh. An-nasyiru, an-nasyiru gapo dio? Hok ore yang ngatur kitab ni lah. Ha, gi cetok, dio pulo gi tauzi' kitab ni. Ha, tu tauzi'. Tauzi' gi atur kitab lah, saloh gi jua situ, jua sini lah, panggil tu. Ha, tu tauzi'. An-nasyir yang keluar kitab ni tu. Untuk buleh kito belajar, buleh kito baco di keda-keda kitab tu lah. Ha, tu. Ha, sekat tu lah, insya-Allah. Ha, wallahu a'lamu bissawab, insya-Allah. Kemudian lepas tu, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala jami'il ahwal. Ha, caro bara'atul istihlal ni denge caro style nahu pulo. Ha, style nahu. Ha, al-ahwal ni, style nahu tu. Style ilmu nahu tu. Perkaro-perkaro yang ado di dale nahu, di dale kitab nahu. Ha, ahwal ni lah. Ahwal ni duo kitab, dale kitab nahu, dale kitab tasawuf dan dale kitab tauhid pun ado jugo ahwal ni. Ha, kaunuhu qadiran tu ahwal tu. Ha, haliyah. Ha, wallahu a'lamu bissawab, insya-Allah. Ha, aqulu qauli hadza wa astaghfirullah wa li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Walhamdulillahi rabbil alamin.